Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya nĩ saa ĩseo yavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 twĩ wa kelĩ wa matukũ 3 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023. Watinda ata? Nĩ na wĩkwatyo kana mwaka ũendee na kwambĩĩa nesa wĩ wa kwaĩla. Nĩenda kũthokya ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende ethĩwa aitwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũmbanĩsye nĩ vamwe na Zakayo Ruth, ũla mũndũũme ũnooaie syana ilĩ kũya Mwingi, nĩwooawa na mwĩĩ wake wavĩvw'a nĩ ene nthĩ ala me athatu mũno. Ateti amwe ma Wiper kũandĩka ĩũlũ wa mwolooto wa ndongoi yoo Kalonzo Musyoka, ũla waĩlĩte kwosa mwakanĩ wa 2027. Mithika Linturi kũweta silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩithooa lĩu nza wa Kenya kwondũ wa kũkitana na nzaa. Na Ũkamba kũketha kwa Ruto ona ĩtina wa ũkwata Raila mbau ũsakũaninĩ ũnathelile. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Zakayo Ruth, ũla mũndũũme ũnavithũkĩie na kũaa syana ilĩ kũya Mũnyanzu Kĩomo, ĩla yĩ Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, na kũtia inya wa syana isu na maũmĩsye mai, nĩwavithũkĩwa na akũnwa nginya atiwa nĩ thayũ, na mwĩĩ wake wavĩvw'a nĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩu. Mũndũũme ũsu eĩa nĩeyumĩlya kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩu ta kĩlomita 10 kuma vala ũnatwaĩĩsye kĩko kĩu. Ĩthe wa syana isu, Mathũi Malũki, nĩwakũlya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau malikĩle na kũmũtetheesya kũvangĩthya kyathĩ kya mathiko kya kumaasya syana isu ilĩ, vamwe na kũmũtetheesya kũĩva ndĩvi ya mũka wake ũla ũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Zakayo Ruth, na ũla nĩ mwĩsilĩlwa wa ũaani, ũla ũnooaie syana ilĩ ũtũinĩ wa kwa Mũnyanzu wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwonekanie ene nthĩ ma kĩsio kya Mũkuthũ, kĩlomita mbũthũ kuma vala watwaĩĩsye kĩko kĩĩ, na vala ene nthĩ ala me na ũthatu mamũvũie na kũmũaa na mwĩĩ wake kũvĩvw'a. Kũĩkĩĩthya maũvoo aa, chifu wa kĩsio kĩĩ, Benedetta Wamũo, nĩwaweta kana mũndũũme ũũ eyumĩlisye masaa ma kĩokonĩ, vala ũkũmantha nzĩa ya kũi kwa chifu ũũ, vala waelesya kana eweta ta eĩ na nzaa mbingĩ. Ve mavĩsĩ maisye makilya maendete wĩanĩ, mavika o kalũsĩnĩ ke vandũ, meona mũndũũme akuthũka vu matĩnĩ, na amea, "Ndwaai kwa chifu, nĩthi nganewe kĩi na lĩu nĩye." Na nũndũ mavĩsĩ asu kĩla ũkuthu kĩu nĩmomũsyũkĩa, mamwĩa, "Ũka tũi vaa valavalanĩ." Mavika valavalanĩ, mamũkũlya, "We ũtwĩa tũtwae kwa chifu, wanewe lĩu, niwe ũũ?" Amea, "Nyie nĩtawa Zakayo wa Ruthi." Yĩla ũwetie ĩsyĩtwa ya Zakayo, malilikana kĩla kisa kĩnethĩie kwa Mũnyanzũ, mamũkũlya, "Ũla ũnovaie andũ kwa Mũnyanzũ ĩ?" Asya, "Ĩĩ." Kwĩanana na chifu, nĩ kana ĩtina wa mũndũũme ũũ kwĩtĩkĩla kwĩthĩwa nĩatwaĩĩsye kĩko kĩĩ, ene nthĩ aa na ala me na ũthatu nĩmamũvoie na kũvĩvya mwĩĩ wake. Aya, nao yĩla meew'ie awetu, mambĩĩa ũkũna simũ kwa Mũnyanzũ. Makũnĩa andũ maku, mamwĩa, "Lei kũka mũtwonee mũndũ wĩ vaa, kana nga nĩwe ũla ũnovaie andũ." O kwa mĩtũkĩ andũ nĩmaũkaa, na ala mekĩe wĩthini vau meĩ, namo ethĩa nĩmaũkie na mamũkwata. Na ĩla ĩthe wa kana, nũndũ nake nĩwetwokea mĩtũkĩ, wavika asya, "Ĩĩ, ũũ nĩwe ũnovaie syana syakwa." Nake we mwene okĩla asya, "Ũũ nĩwe nĩnovaie syana syake." Ĩkw'o kĩla waneena, nĩwambĩĩe kũvũwa na andũ ũla ũnanengewe ripoti, na nĩwavũwa na ũawa, na ngũvika vu nĩwoaĩtwe na avĩvw'a. Na mwĩĩ wake nakũnĩa OCS Mwingi, anengane ngalĩ esiwa, oyu tũũneena nũtwaiwe mochari Mwingi. Tau chief ũũ nĩwaweta kana mũndũũme ũũ atanoawa nũwetie kĩtumi kya kũaa syana ii kwa nzĩa ya kũitemanga. We thĩna ũla ũnaĩ naw'o nĩ kana oaane, anathĩnasw'a nĩ inyia ake kũmũsyaa, ũla waakie vu na ũkamũtia vu e weka, na weethĩa syĩndũ ila manamwĩkaa, no syo ũnowaĩe syana isu inamũthatasya. Nũndũ syũa ũsu kĩoko, inyia ake nĩwanenganie vandũ vake vaĩthw'e, atakwenda anenge ũsu mwene syana aũke aĩthye vo. Na aũka kũĩthya, yĩla ookie kwova indo, we avanga ethi ũmũaa. Na vala weesie kũthi ũmwĩthĩa amũae, aendie ethĩa syana na kĩveti vo. Na we nũndũ aĩ na ũthatu, avanga ala weethĩa nĩmo ũkũaa. Kavindanĩ kau nĩtwatambũka mũsyĩnĩ kwa Mũthwii Malũki, na ũla waelesya kana nde na ũkwati wa kũũngamĩa ngarama ya mathiko ma syana syake, o vamwe na kũĩva ngarama ya sivitalĩ, na vala mũka wake ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5. Mũthwii wa Malũki, ninyie ĩthe wa kũla kwana ũnavamĩwe nĩ ũla mwana wĩtawa Zakayo. Na nĩngwenda silikalĩ ĩndetheesye, nũndũ ndi na ũkwati. Tũnathũkũmaa kĩveti kĩu, na oyu tũyũthũkũma. Wana kwĩ sivitalĩ, kwĩ mochari, inyake sivitalĩ, na ndina mbesa, na ngarama ĩendee na ũthi na ũlũ. Nĩngũkũlasya silikalĩ kana ve ũndũ ĩtonya ũndethya, ngarama ĩsu ndĩkaendee mbee wa vau, nũndũ ndina kĩndũ ata kĩmwe. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩ kĩko kĩla kĩnamũtiie e na ũkũno mũnene. Ũkũno mũnene mũno, nũndũ wa mwana ũsu, anaĩ mũnyanya wa mũtũi wa vaa vakuvĩ, ĩndĩ anambĩkĩie asara ĩtesa kũĩvĩka, na ndisĩ ngaĩvĩkanga ata, na nĩw'o nĩ na ũkũno mwingĩ mũno. Kĩla mwana ũsu ekie kĩtendo kĩu, andũ menakomaa manene wia mwingĩ mũno, ĩndĩ tondũ nũkwatiwe, andũ imokoma nesa ku mena wia. Nũkwĩtha ndaongea, ndaumaalũka, ĩndĩ kavinda kanini wonetye ũmina mũsyĩ wakwa, ninyie nĩnathũkũmaa ku kwoo, nyũmba isu nĩnakĩte, ĩndĩ asyokie ũmbonanĩlya kyaũ kĩnasyokie ũmũkwata. Nĩ kĩsio kĩĩ kya Mũkuthũ, vala mũndũũme ũla kwa ĩsyĩtwa Zakayo Ruth ũnavikie kũtemanga syana ilĩ na asyũaa, na aũmĩsya inyake ũla kwa oyu wĩ sivitalĩ, wavikia kũkwatwa nĩ ene nthĩ na ala me na ũthatu mwingĩ, vala mavikia kũmũvũa na kũvĩvya mwĩĩ wake. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo kuma Mũkuthũ, Kĩomo Kĩethanĩ, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũitiana na ngewa isu nĩ kana ateti kyamanĩ kya Wiper nĩmaendee kũvĩtũkana kũkonia ĩtambya yĩla mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka waĩle kwosa no kana kwĩkĩa vinya ũteti wake wa ũsumbĩ wa kula nene syũkĩte eyĩũngamĩtye, kana syũkĩte eyĩũngamĩtye na Wiper kana e ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Mũyũmbe wa Mwingi ya Katĩ, Gideon Mũlungi, na ũla nĩ mwii wa kĩnandũ wa kyama kya Wiper, eweta nĩ ũthũku mũno kwa seneta wa Kitui, Enoch Kĩĩo Wambua, na ateti angĩ kyamanĩ kĩu kũsukumĩĩsya Kalonzo atiĩwe ũteleva wa Azimio na ayĩathimĩwa kula sya aatĩĩi ma Raila Odinga, vala wathingĩlĩĩla ta Wiper mbee nĩmaĩle kũtha iatũ na kũlika kĩwanzanĩ tene kwĩvasya ene nthĩ vandũ va kweteela Raila Odinga kũmwilĩĩla Kalonzo moko, nĩkwĩthĩwa ũtongoi wa syama ngwatanĩo na nĩwavikĩĩie na kũthela na ũtongoi wosawa kwa vinya. Benjamin Mwaka nĩwatũelesya ĩ ngewa. Mũyũmbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũlungi nĩwatũla mũtĩ amwe ma ateti kyamanĩ kya Wiper ta seneta wa Kitui Enoch Kĩĩo Wambua, ala maendee kũmũtaa mũtongoi wa kyama kĩĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka aathimĩwe ũtongoi na kũtiĩwa ũteleva wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩ Raila Odinga. Mũlungi eweta ũtongoi wĩkaa kwoswa kwa meko na wendi, na ta Wiper nĩmaĩle ũlika kĩwanzanĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana kũthoosya sela syoo ta Wiper sya nĩkĩ Kalonzo aĩle kũnyuvwa ta mũsumbĩ kula nene sya mwaka wa 2027. Tũikweteela na tũiketeela tũnengewe ũsumbĩ nĩ mũndũ, ũsumbĩ wosawa kwoswa. Na nĩngũvĩtũkana kidogo na ndeto ila inaneeniwe nĩ Senator Enoch Kĩĩo. Na ndikwasya nĩ spokesman wa kĩama kya Wiper. Lakini no nĩthime ngavany'a mwelekeo ũndũ ũilyĩ. Tũyeteela aĩ Raila aũngame kĩtaanĩ atangaasye Kalonzo wa Musyoka nĩwe de facto leader wa Azimio. Kĩu ndikwenda tũkengethye andũ maitũ aĩ tweteele mũthenya ũla Raila ũkaathi kũtangaasa aĩ Kalonzo yu osa leadership ya Azimio. Hapana, ona njumbe aila onthe tũũngamĩte, vai mũndũ weewa nĩ Kalonzo nĩnakũnenge kĩvĩla. Nĩwe wendaa kwĩmanzĩa na ũnyuvwa na andũ. Kwoou nyie mũsimamo wakwa nĩ kana kĩama kya Wiper twambĩĩe kwĩvanga. Ũũ nĩ mwaka mweũ wa 2023, twambĩĩe kwĩvanga. Kwĩanana na Mũlungi, nĩ kana mĩvango ya tene nĩ mĩseo, na ũseo wa tikiti ya ũsumbĩ ya Kalonzo nĩ kana no ĩteeke ikomo syonthe sya nthĩ, na mũno mũno malembetanĩ manene ala manakwatie kw'oko ũsumbĩ wa Ruto kulanĩ mbĩtu ta Mount Kenya, na kwosa kĩvĩla kĩĩ na laundi o ya mbee. Azimio ĩ nyũmba mbingĩ, ĩ Wiper, ĩ ODM, ĩ kyaũ, ĩ KANU, ĩ Jubilee. Kĩla nyũmba ĩkwĩvanga. Tũendete na mbee nĩtũkamanya ũla ũkũkua kĩvendera nĩwe ũũ. Ũla twĩsĩ wĩna capacity ka kwosa ũsumbĩ wa Kenya, wĩtĩkĩlĩte nĩ Kenya yonthe kwa jumla, nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na nde tribal barrier. Yeah? Kalonzo wa Musyoka akomũngama sio no mwone, akũnwa kura nĩ Akũyũ monthe block. Akũyũ manakũnĩe Ruto nĩkwĩthĩa vaĩ na alternative B. Kalonzo can be alternative B ya Ĩkũyũ. Nũndũ twĩ athoni, oyu tũikwĩtĩkĩla yĩngĩ Kalonzo wa Musyoka asye, for the fifth time, nĩnasapoti mũndũ ũngĩ. Kĩu tũikwenda kũkĩw'a. Atĩĩi ma Ruto Ũkamba ta mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnston Muthama methĩĩtwe maithekeea ũtonyekanu wa Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ. Maiweta Ruto ndathingithĩka. Ateo Mũliungi nũwete kethĩwa kĩvalũa kĩ laisi mũno kwa Kalonzo kũmũvalũkya Ruto kulanĩ syũkĩte kumanwa na maũvalũku ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla waweta ĩyĩsa kwĩanĩsya kĩla yathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Thooa wa unga athanie nũkũtheesya, ndwatheea. Kwathana kũtheesya maisha, ngarama ya maisha, wĩthĩe maĩ ĩũlũ, ndaatheesya. Kũtheesya mauta, alika ongela mauta. Yeah. Kũnengane mbesa sya Hustler Fund vate vaita. Oyu nũnatangasie mbesa sya Hustler Fund na ekĩa vaita, na wanengewe mbesa siũtilwa imwe, na vai mũndũ ũkũmanya kũla siũthi. Na nĩ mbesa itatethya mũndũ. Nũndũ ethĩwa nĩ mbesa sya viasara, 500 maikũnaa viasara. 500 syalika simũnĩ nĩ kũthi kĩlavu kũkosa ĩkombe kĩmwe. Na kwĩnũka wĩvangĩte. Of course, ve perception ya kana deep state no ĩkĩe mũndũ kĩvĩlanĩ. Lakini perception ĩsu nĩna demystifyiwe nĩ Ruto mwenyewe. Kwoou oou Ruto ũnasindie serikali, atasapotĩtwe nĩ serikali, now'o tũkaamũsinda e na serikali, naitũ tũte na serikali tũsapotĩtwe na andũ ma Kenya. Na o na ũu wĩ o vo, mũyũmbe ũũ wa Mwingĩ ya Katĩ nĩwakũlya nguthu ya ateti ma Ũkamba ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ mbee mambe kwonany'a kĩla silikalĩ ĩĩ ya oyu yĩkĩĩte Akamba kĩ-maendeeo mbee wa kwĩkũna kĩthũi na mawĩkalo ma vakuvĩ na silikalĩ vate na ũtethyo kwa mbaĩ ĩno. Mo maitũetee maendeeo Ũkambanĩ twambe ũmona. Nĩ kenda yu mootũtavya twĩ silikalĩnĩ, wĩthĩe nĩtũkwona ĩ, mũnanda wa Thwake nĩwathela, sijui High Ground Force nĩsu nĩ yakwa, mĩnanda nĩyenzwa Kitui County, Masakũ, Makueni, kĩla vandũ, kĩw'ũ nĩkĩoka kĩla vandũ, na Mũkamba nĩwavaitĩka. Twale matũetee maendeeo asu twambe ũmona. Ĩndĩ mekatũtavya twĩ silikalĩnĩ mana. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka, nĩ kana mũyũmbe wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Mwengi Mutuse nĩwenda ndongoi kĩvathũkany'o na ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto ya Kenya Kwanza ta nzĩa nene ya kũkwata maendeeo vakuvĩ na mũno mũno maũndũnĩ meũkonia waki wa malelũ, ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, ũĩmi, katĩ wa maũndũ angĩ. Aineena kavinda kala ũkũnyaĩĩkasya kana watongoesya ĩseso ya kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma wodi ya Kĩkũmbũlũ kya ĩtheo na kĩla kya ĩũlũ sub-county-nĩ ĩsu ya Kibwezi, Mutuse nĩwaweta nĩ waĩlu kwa atongoi ma Ũkamba kũekana na mũtuo wa kwĩkala ũvande wa ũlei wa silikalĩ ũla kũvikĩĩa oyu wothothete isio mbingĩ sya Ũkamba kwĩthĩwa iitiĩlwa na ĩtina kĩũthũkũmi wa maendeeo. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ kavindanĩ kala watongoesya maovisa ma ũsesei sub-county-nĩ ya Kibwezi kũnengana lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma kĩlio mbunge kyake kya Kibwezi West, vala Mwengi Mutuse waendeea kũtetea mũũngamo wa kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap kwĩyũnga na silikalĩ wa President William Ruto wa Kenya Kwanza. Aiweta yĩĩ tayo ĩkinya ĩla yaĩle kwoswa nĩ atongoi ma Ũkambanĩ nĩ kana kũketha matunda ma kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ĩla nene, matunda ala makosekanĩte kwa mbee wa myaka 10 Ũkambanĩ. Twĩkale silikalĩnĩ ta andũ ma kyaũ? Ma Kibwezi. Tinye mũjumbe wenyu. Nĩnĩmũtwaa vandũ vathũku. Inyw'ĩ nĩmũkwenda maendeeo. Nĩmũkwenda syana syenyu ikwate mawĩa. Maũndũ ala maseo matũaa va? Silikalĩ. Na ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa kyaũ? Nĩ ũndũ wa andũ maitũ. Twĩ ĩmwe kana tũyĩ ĩmwe? Kwoou mwoona maũndũ maendee, na mwoona andũ mesĩla kũu, mamwĩa nĩ ma kyama kĩtawa ata? Kĩtawa ũu? Mamwĩa nĩ masũkũmĩe. Syama nĩ nzeo, lakini no tũnee siu. No tũnee siu tũnyuvana. Kana ti w'o? Syama nĩ nzeo, na no tũnee siu tũyĩka ata? Tũnyuvana, na nĩkyo kĩtumi tũnanyuvanie, tũneekie ata? Tũnanyuvanie. Mwĩmea kana andũ maitũ mayĩsaa syama, andũ maitũ maĩsaa lĩu toyo. Kana ti w'o? Ĩndĩ andũ maitũ menda maendeeo. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũtuse aikosoa ĩtambya imwe sya ndongoi sya Ũkambanĩ kwa kũendeea kwĩkala ũvandenĩ wa ũlei wa silikalĩ kavindanĩ kala ĩlembeta yĩthĩĩtwe ĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Ũtamũkũnĩte kula, ananenge mwĩĩtu wa kũya Kaiti wa vaa Makueni, anatw'ĩka PS. Masakũ anamanenge PS. Kitui anamanenge PS. Kwĩ silikalĩ mbingĩ twakũnĩie kula itanengaa Akamba ma PS. Kana ti w'o? Na we ũũ tũtamũkũnĩte nũkwĩka ata? Nũkũtũnenga. Mũndũ nĩwĩkaa nesa na ayĩkwa naĩ? Mũndũ nĩwĩkaa nesa na ayĩkwa naĩ? Mwaiw'a ve mwe na vayĩkwa ata? Yu nĩvekwololwa kana mwenda vekala? Nũkwenda vololwe kana mwenda vekala? Ũsu mwambĩa mwenda ve ũmwe. Mwambĩa mwenda ve ũmwe. Wamenda vekĩtwe ata? Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, mũmbunge ũũ aitũmĩe ĩvuso yu kũlilikany'a avingani ma silikalĩ wa President William Ruto wa Kenya Kwanza kana vaikethĩwa na ũsindani mũnene ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027 masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya, nũndũ mũsumbĩ wa oyu William Ruto ena ũtonyi wa kũsumbĩka kwa myaka 10, ũneeni ũũ ũyoneka kwelekelwa kũla kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũla anyanya make ma vakuvĩ maendee kũsukumĩa Raila Odinga amwilĩĩle moko tawe ndongoi ya Azimio OKA na kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Asukumĩtwe ũu, asukumĩtwe ũu, anasinda. Nĩmũngwatya? Na yu nĩwe ũngamĩe silikalĩ. Mwona ta ũsindĩka kula isu ũkĩte? Aya, tio metho, ona mana, ona ũta nĩ sukulu. Mũndũ ũũ ũnasukumĩtwe nĩ Uhuru wa Kenyatta. Akasukumwa nĩ Raila. Akasukumwa na athii monthe ma nthĩ ĩno. Na anakĩta kwasya, "Ngai ndetheesye, Ngai ndetheesye," na Ngai anamũtetheesya na anasinda. Na anamea, "Ĩ, kula syakwa syĩka ata? Siũyĩka." Na anatangaaswa, na yu nĩwe ũsumbĩkĩte. Nĩmwona yu asumbĩkĩte asindwa? Ũu myaka yake nĩ yana ata? 10. Kavindanĩ o kau, Mũtuse aiweta kwĩsĩla mbungenĩ ta ũkwĩthĩwa aisukumĩa maũlany'o methĩanĩ kwĩkĩwa kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Ũkamba nĩyakwata kĩw'ũ na lĩu wa kwĩana. Nĩtũendee nonany'a na silikalĩ nũndũ wa ũvoo wa kĩw'ũ na nũndũ wa ũvoo wa ũĩmi, nĩ kenda tũvingĩe mbũsĩ sitũ na twĩrejista aĩmi monthe, nĩ kenda wĩthĩe mbeũ nĩkũnenganwe kwĩ ĩvinda, na wĩthĩe andũ maitũ ĩvinda yonthe mayĩũtegemea mbua. Ĩla kũte mbua, no maĩme, nĩ kenda tũmine nthoni ya nzaa kũũ Ũkamba, tweka ũtw'ĩka andũ ma ũnengawe mwolyo. Agenda yakwa nene nĩ kũvĩtĩla vala ve budget na mbesa sya Kenya, wĩthĩe nĩtwenza silanga twatumany'a kĩw'ũ, andũ maitũ wĩthĩe nĩmatonya ũng'ithya na maitetheesw'a nĩ silikalĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ũvoo wa mwolyo nĩtwamina katĩ ka Kĩbwezi na ona Ũkamba ũla ũngĩ wa Makueni, Kitui, Masakũ, nũndũ mĩũnda yitũ nĩ mĩseo, andũ maitũ nathangaau, kĩla kĩkosete nĩ kĩw'ũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kĩbwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista wa ũĩmi na indo va nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kumya lĩu nthĩ sya nza, na mũno mbemba na mũsele vatanĩ wa kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ala mevũĩlĩtwe nĩ nzaa. Minista ũũ aneenea kũya kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala watambũka kĩsesenĩ kya ũseũvya wa maianĩ kya Gold Crown Beverages ngalĩko sya Shimanzi na maovisinĩ ma ngwatanĩo ya maianĩ kana KTDA ngalĩko sya Miritini, vala waumbũla kana tũivika mũthya wa mwai wa kelĩ mwakanĩ ũũ, thooa wa malĩu ta mũtu na mũsele nũvikĩa kũtheea nĩ kana kwĩtana ene nthĩ na mathĩna ma lĩu. Angelina Mose kuma Kĩsũanĩ nũkũtũelesya. So we are not doing it because we want, but the projections are so bad that if we do not do it, our people will die for lack of food. Nĩ minista wa ũĩmi na indo va nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, aweta kana kumya mbemba na mũsele nthĩ sya nza nĩ nzĩa ya mĩtũkĩ ya kũkitana na yũa va nthĩ ya Kenya, vatanĩ wa kũmetana ene nthĩ. So we will continue giving people relief, right, or giving them a humanitarian support because it is necessary for us as government to do it because we will not let our people die for starvation or for lack of food. But for long term, we all require to be involved, including you media people. I want to invite you to go and plant a tree nearly every day. because the problem of food security in this country is a problem that we must all work together to address. Nĩwete kana twĩvikie mũthya wa mwai wa kelĩ, mathooa ma lĩu ta mbemba na mũsele nĩmakwĩthĩwa me matheeu kyelelonĩ kya kũmeta na ene nthĩ na ngalama ya mĩkalĩle. So the mitigation measures that we have in the short term, as we plan ourselves to grow more food in another 6 months or so, is to bring you maize to get unga. And I want to commit, by the end of March, by the end of February, the cost of unga will have come down. The cost of rice will have come down. Ĩngĩ nĩwaweta kana nzĩa sya kũtũa sya kũkitana na yũa nĩ kwaĩlya ũĩmi wa kĩw'ũ, vala ũkũweta kana nĩmakũambĩĩsya ũĩmi ithekanĩ sya selikalĩ vatanĩ wa kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainakosa lĩu. We are going to put under agriculture a very, very big area of land, beyond a million acres of land, and it's a decision that all public land owned by NYS, ADC, prisons, that land should not lie idle. We need to produce more food for our people. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwaendee na kũweta kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa malany'o me mwanya ma kũkitana na mũnyao vaa nthĩ ya Kenya kwa nzĩa kĩvathũkany'o, wĩvo ũvandi wa mĩtĩ bilioni 15, walany'o ũla nĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Government has put in various mitigation measures to address the issues of drought situation. And one of them is that you remember, for the actions that we did not do 10 years ago are what are the effects we are feeling today is for what we did not do many years ago. And I'm happy and proud to be associated in a government led by William Ruto, because he has taken a decisive position that the effects of climate change must be addressed now. O na ũu wĩ vo, minista ũũ nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũitana aĩmi ma indo kwa kũthooa indo syoo kũsiĩĩa ngalama, vala wamenda mavikĩe kũmantha nzĩa ingĩ sya kũĩthya indo syoo vandũ va kũthyũũkya indo isionĩ kĩvathũkany'o kwĩmanzĩa malĩu. Now I am trying to come up with a program that will change the mindset of the pastoralists, for them to understand and to know why it is necessary to have a different methods of trying to deal with the livestock, including feedlotting, because that wandering of animals from one area to another, animals get emaciated, you can't feed them from a place. So it's a delicate area, because changing the mindset of a community all of a sudden is not that easy. Ũu woka kavindanĩ kala minista ũũ watambũka kĩsesenĩ kya kũseũvya maiani kya Gold Brown ngalĩko sya Shimanzi na maovisinĩ ma ngwatanĩo ya ũĩmi wa maiani ngalĩko sya Miritini, vala umbũla kana selikalĩ nĩkũthũkũma yĩ mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmookĩlya aĩmi ma maiani vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na kũkwata ndũnyũ nthĩ sya nza. The demand for value-added products is very high at the moment. We are having challenges with the countries that have been buying our teas in bulk, mainly Pakistan and Egypt, and there is an urgent need to create or to reach out to the new markets that want value-added products. But, however, we have some challenges when we are trying to value add for export, one being accessing high-quality packaging paper, because the tax on that paper is quite high, about 35% at the moment. And that's why we are requesting the government to intervene on some of the markets we are not able to penetrate because of tariff barriers. As it has been said that our concentration is so much in Pakistan and Egypt, but there is so much potential out there for value addition tea. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mwendwa Angelina Mose, na ngewa ĩsu ya Angie nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka. Nenyu ma Masakũ, Mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngũkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna. Akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu. Na ĩvia yĩkĩe energy ya ũthatu ĩsu to positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkanaesya. Nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũlĩka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona o naitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩle. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla ũnoonie ĩlembeta ya Ũkamba yĩikwata mbau kwa vanene ndongoi ya Azimio Raila Odinga, na ũla ũnasindiwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu na kĩvĩla kyekalĩlwa nĩ William Ruto, kũvikĩĩa yu Ũkamba nũtethekete kuma kwa silikalĩ ya Ruto kwa kũnewa mĩvea kĩvathũkany'o ta ũla wa ũtalii na ũla wĩ na Minista Penina Malonza. Terry Mbaika, ũla ũnetasya kĩvĩla kya ũyumbe wa Kaiti na kyama kya UDA, anewa mwandĩki wa ũtũa nthĩnĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko. Nake Jonathan Mũeke anewa mũandĩki wa kũtũa nthĩnĩ wa maũndũ ma mathaũ katĩ wa angĩ mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ kwasya kana ona kwĩthĩwa Akamba manakwataa Raila mbau vanene, nĩmatethekete kũketha nthĩnĩ wa silikalĩ ya Ruto. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya Akamba kũketha kwa silikalĩ ya Ruto, na kĩla tũmbanĩw'e nĩ Kennedy Mũlinge. Aitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩ ndambũka sya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ isionĩ sya ndũanĩ ilembetanĩ Ũkamba ila President William Ruto watwaĩĩsye ĩvindanĩ ya campaign. Nzikayonĩ sya kũtila kĩlungu kya keki ya kula milioni 1.7 sya ĩlembeta ila syĩ mũisyonĩ wa kũthi kĩkavũnĩ kya mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga. Ĩtina wa ndongoi ĩla ĩkũmaa mũno ĩlembetanĩ na ĩla ĩngĩ nĩyo ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũtangaasa ta ũkũkwata mbau Odinga masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Amemuweka Kalonzo fitina ati Ruto ni adui yako. Mimi ni adui ya Kalonzo? Nimekosana na nini Kalonzo? Kuna mahali nimekosana na Kalonzo? Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu. Lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali munisaidie tufukuze hii kitendawili, ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Please, leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani, tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Ũsakũaninĩ ũũ, Ruto aiketha mbee wa kula 250,000 katĩ wa kula milioni 1.1 ila syakũniwe Ũkambanĩ, kĩla nĩ kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana. Raila Odinga ayĩendeea kwonany'a ĩlembeta ya Ũkambanĩ wĩ kwake ĩtina wa kũkwata kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa ĩana sya kula ii. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnaonekie ta kwambĩĩsya kwĩvaasya ĩlembeta yĩĩ yĩla yeekĩiwe ĩvu ya kĩũteti nĩ Raila Odinga kwambĩĩsya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013. Ĩtina wa Kalonzo na Odinga kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident ya CORD, Ruto ayoloota ateti kauta kuma ĩlembetanĩ yĩĩ maovisinĩ ma ũminista na andĩki atineka kũu angĩ movetie lainĩ kwolootwa. Tumekubaliana jameni? Mnataka kusikia Alfred Mutua? Ũla waĩ mũneeni wa silikalĩ ya president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, Mwai Kibaki, katĩ wa mwaka wa 2002 kũvikĩa mwaka wa 2012, mbee wa kũtw'ĩka gavana wa kaunti ya Masakũ kwa myaka 10, na ũla ĩngĩ wakĩlanĩilye kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA na kũlika ĩla ĩseũvĩtye silikalĩ ya Kenya Kwanza myei ĩtatũ mbee wa ũsakũani wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ kũtwaĩw'a Doctor Alfred Nganga Mutua aituvwa ũminista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs. Nyie Mutua nĩendaa kwa vala andũ maũsinda. Nyie naisye nĩũngamaa Kibaki, mwasya ye Mutua nũaĩte Kibaki ndesinda, Kibaki asinda. Nyie Mutua naũngama na Uhuru na Ruto, mwasya ũsu vai vandũ wendete, mwakũnĩa Raila, Uhuru na Ruto wasinda. Naasya ĩngĩ nĩũngama na Uhuru na Ruto, maasya ye NASA e, NASA e, NASA e, Kavalũkũ NASA e, mũndũ wa sinema NASA e, na manasa. Nĩsĩ nĩw'aa mũyo mambĩta mũndũ wa sinema, nũndũ mũndũ wa sinema ndathelaa. Amina ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ, ti w'o? Ye nĩkũnie esavu mbaitũ, andũ makwa ma Makueni, andũ makwa ma vaa Makĩndũ. Ye mũndũ wa chap chap. Nĩkie masavu naona mwana ũũ nĩwe ũkũsinda. Na nyie nĩendaa kwa ũla ũkũsinda. Ũla waĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kitui katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na nũnokitĩie mwanya wa ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ĩĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ mwandu, Penina Malonza, na kĩtuvwa minista wa maũndũ ma ũtalii, maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ na syĩthĩo. Nĩtwona nĩtwaketha vanene ĩla twona takwata waziri na advisor aka elĩ kuma Kitui me katika cabinet ya mũsumbĩ, na ĩndĩ twongela katika Ukamba region cabinet atatũ me katika mesa ya mũsumbĩ. Ũũ, ĩĩ nĩ ndaĩa nene ĩla mũsumbĩ wanenge Akamba ma Masakũ, ma Kitui na ma Makueni. I, Teresia Mbaika Mulope. Ũvandanĩ wa andĩki ateneka kana principal secretaries, ĩlembetanĩ ya Ũkamba yĩikwata ana, kaunti syonthe itatũ sya Ũkamba ioneka syĩ na mũndũ. Ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti kauntinĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Teresia Mbaika, ainewa ũandĩki ũteneka ovisinĩ wa mũnini wa president na kũũngamĩa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko, vaa aitetheanĩsya na Julius Korir. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ kũtetheesya silikalĩ kũdeliver wĩa ũla manathie ananchi, na department ĩno nĩ important kwa Akenya onthe, nũndũ nĩyo ĩlingĩte silikalĩ mũnene, silikalĩ ya mũtiũko, nĩ kana kũ make sure kana devolution nĩ ya work. Do swear that the information I shall give before this departmental committee on sports and culture. Ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Ilovi katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na wokitĩie ũngavana wa kaunti ya Kitui ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mwoke, na kĩlilikano mesanĩ ya mũsumbĩ kwa kũnewa ũandĩki ũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ vaa aitetheanĩsya na Ismail Madehi. Twenda yu tũtwae mathaũ grassroots kuma primary schools ya public, secondary school, yani grassroot football, grassroot volleyball, grassroot hockey, grassroot basketball, tuhakikishe, na grassroot rugby, tuhakikishe andũ maitũ nĩmambĩĩa kũthaũka mathaũ kuma me anini mũno vyũ. Veronica Mweni Nduva kuma kauntinĩ ya Masakũ, nake aelotwa mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kana public service, ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa Malindi kauntinĩ ya Kilifi, Aisha Jumwa Karisa Katana, vaa aitetheanĩsya na Amos Gathecha. Joseph Mugosi Mutavi nake aikwata ũthei ta mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana labour, vaa aitetheanĩsya na Geoffrey Kailuko. Nthĩnĩ wa myanya ĩĩ ya maminista na andĩki atĩnĩka, ĩlembeta ya Ũkamba yoneka kũka namba itatũ kwa ateti ala maumĩte ĩlembetanĩ ĩĩ kũnewa ĩvuso, vala esĩkĩe ta mũteti wĩsĩ kũtonga kw'oko kwa ateti ala mamũkwataa mbau na ĩvĩndĩ ya mũongo. Esĩkĩe kwa kũmatũva anyanyae na esĩkĩe kwa kũtonga kw'oko. Ũũ ũtekwatw'a kwĩthĩwa wĩ mwĩso wa President William Ruto kũmatũva ateti angĩ ala manaũngamie nake kwa ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ mũvĩtu kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Huyu James ni mtu wa bidii jameni. Si ni mtu wa bidii? Mtanipatia ndio nifanye kazi na yeye. Nikipanga na huko apange na hapa. Ndio tufanye ile bottom up. Hebu nione kura ya James Mbaluka jameni. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. County. Nĩ mũvea mũndũ Kennedy kwa ngewa ĩsu yĩna wĩthĩanu. Tũiendeea nĩ kana mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli wa DCI kauntinĩ ya Masakũ nĩwendeka kũmina ũkunĩkĩli ĩũlũ wa makoani onthe ala makonetye ũng'ei na mbanga sya tũmota. Ũu waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota, Joel Mwendwa, aiweta kana ve myaka kauta yavĩta na makoani amwe mayaaĩsa ũthĩnĩkĩwa. Aikũlya vata wa atwai ma tũmota sya bodaboda kũkwata maũtũĩka na kwĩthĩwa malelũnĩ. O ta ũu, nĩwenda silikalĩ nene na ya kaunti kũtetheesya a ma tũmota mũno nthĩnĩ wa ũiiti, ĩngĩ kwaĩlya ũthũkũmi woo ũla wĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ va Kenya. Boni Mũtĩsya nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineena na vilingi wa maũvoo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota nĩwamenda maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli woo na kũsisya mũno makoani ala onthe methĩĩtwe maikony'a atwai ma tũmota myaka mĩvĩtu. Aiweta ta vatane na maũsũngĩo manamba kumĩla kwĩ atwai aa ma tũmota, o yĩla amwe ma ene nthĩ ala mavikie na kwasya endwa moo nthĩnĩ wa mbanga sya tũmota mataaĩsa ũkwata maũsũngĩo. O na angĩ kũvikĩa na ũkwata ndĩvi kumana na mbanga ila sikonetye atwai ma tũmota kana makoani angĩ. Bodaboda mbingĩ na atũi maitũ ma bodaboda nĩmavikĩie kwasya mathayũ, kũvenwa mota syoo, na kĩla tũtonya ũkũlya nĩ mũvea wa DCI. Kuma ĩla mota syambĩĩie kũĩwa, mateleva kũawa, na mota kwaa, mayaaĩsa ũtũnenga ripoti mbĩthĩanu, makatwĩa makwatĩte ing'ei syana ũndũ mũna, nĩmakwatĩte andũ makatwaa kotinĩ. Kwoou kũlya DCI, makoani onthe na incident ila syĩthĩĩtwe katika sector ya bodaboda, andũ kũawa na kũvenwa tũmota, tũmanye mavikĩtye va, nũndũ tũatwaa makũlya matwĩa uchunguzi nao maendee naw'o. Na yu vathela myaka ta ĩlĩ kana ĩtatũ, o tweteele uchunguzi, na tũyenda andũ maitũ ma bodaboda mese ũvika vandũ mambĩĩsya sheria mokonĩ, nũndũ maiwa me kĩvindu, nĩmatonya kĩla kĩendee, nĩmatonya ũthata na kwambĩĩsya sheria mokonĩ, na tũikwenda kĩu. Kwoou twĩkũlya DCI na mĩvea yonthe ĩkonetw'e investigation, matũnenge ripoti mbĩthĩanu, na matwĩe andũ maitũ ala maũaĩtwe, mota ila syũyĩtwe, sivikĩte va, na mavikĩtye uchunguzi woo mbika va. O ta ũu nĩwongela kana mbanga mbingĩ syĩthĩiwe iyootheewa nĩ amanyĩw'a kũnewa tũmota na kũlika malelũnĩ mate na ũtũĩka. Aimakũlya asyai kũlũnga mũno amanyĩw'a ma masukulu ala methĩĩtwe mailika malelũnĩ na kwĩkĩa mbanga, o na angĩ kũvikĩa na kwasya mathayũ moo nĩ kũlika lelũnĩ mate na ũtũĩka ũla wĩanĩte wa ũmetĩkĩlya kwĩthĩwa malelũnĩ. Kĩla ndonya ũkũlya kwa asyai na atũi ma bodaboda, mũndũ ũte na ũtũĩka wa kũtwaa kamota aeka ũnewa. Mũno mũno accident ila mbingĩ twĩthĩĩtwe tũyona nĩ syana sya sukulu ila syumie sukulu na syoka syavundĩwa kamota vaa kĩthekanĩ mĩthenya ĩlĩ na kanewa kamota. Mwana ũsu eka kũlũnga ndĩa, ndesĩ masharti ma lelũ na ndesĩ mĩao ya lelũ. Mũndũ ũsu aekanwe nake kũnewa kamota, athi aĩ sukulu asome nĩ kana akwate ũtũĩka ũla waĩlĩte wa ũtũmĩa lelũ. Nũndũ kũtwaa kamota ti o kũtwaa kwĩ kw'oka, lelũ wĩ maũndũ maingĩ. Na ndikũlya asyai meke kũwĩa syana syoo mota mate na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Na wembo mũsyai nũkũwĩa kana kamota, amba ũkatwaa sukulu, kakwate valũa nĩ kana kalike lelũ. Ti kĩndũ kĩ mũyo kwona syana sitũ iyasya maaũ, ikasya moko, na ingĩ ikũvikĩa kwasya o na thayũ nũndũ wa kwĩthĩwa nĩsyakwata mbanga, nũndũ wĩmbaa wĩ ũkũno wĩ ũlũ, na ũyĩthĩa o na silikalĩ, o naitũ andũ ma bodaboda, nĩtũvakwa ĩsyĩtwa ĩthũku nũndũ wa kwĩthĩwa ala meũkwata mbanga na ala meũtuma mbanga isyĩkĩka ti andũ ma bodaboda, na andũ meũkĩta kwosa mota makatwaa. Vaa nĩwamenda atwai ma tũmota kana athũkũmi onthe ma malelũnĩ kwĩthĩwa ngũnũ na kũolanga mbanga ila sikũsĩĩwe nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu, na ĩngĩ kũmĩkũlya silikalĩ nene vamwe na ĩla ya kaũntĩ kũtetheesya atwai ma tũmota kũkwata maũndũ ma ũiiti na mũno kavindanĩ kala makomana na mbanga. Aiweta kana ũũ nĩw'o watho ũla ũvikie na ũkũnĩka mũno kwa ĩlungu yĩasa, na no nginya ũkethĩwa ũikwatwa mbau nĩ silikalĩ na kũvikĩa na kũemela aingĩ ala me na ũkwati mũnini nthĩnĩ wa wĩa ũũ. Tũsisye tũolange mbanga sya lelũ, na tũyĩthwa twĩ makini mũno ĩla tũtwaĩte mota sitũ ĩla tũtũmĩa lelũ. Mawĩko tũla twĩ namo nĩ kana silikalĩ ũla twĩ naw'o wa Ruto, twĩũkũlya nĩ kana ũsisye viasala itũ, nũndũ myaka ĩlĩ mĩthelu, viasala itũ wa mota nĩwĩthĩtwe wĩ mũkũnĩku mũno, nũndũ wa kwĩthwa mauta methĩtwe me ĩũlũ, mota ikavanda, na spare part ikethĩa syĩ ĩũlũ mũno, ũkethĩa ona andũ maingĩ maitũ ma mota, at least now 30% nĩyumĩte sektanĩ ĩno, nũndũ wa kwĩthwa maitonya kũmĩĩsya na maitonya kwĩthwa matonya kũĩvĩkya mota kana kũũa mauta, na ũyĩthĩa ũkwati wĩ nthĩ. Kĩla meũkwata, mekwata kĩndũ kya ũya mũthenya ũsu, na ĩla mota syoo syaete mathĩna, ũyĩthĩa mũndũ atonya kũseũvya mota ĩsu kana kũmaintain. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ witũ wa Kenya, ũla ũtongoew'e nĩ William Ruto na Gachagua, masisye ũndũ matonya kwaĩlya viasala itũ wa bodaboda, nũndũ ĩtwĩsĩ ĩla Kibaki marehemu waetie sekta ĩno, aetete nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ ma mũika makwata mawĩa. Lakini yu vala tũvikĩte, wĩthĩie wĩa witũ wendee na ũthela, ala angĩ maitũ kũũmĩa, na ũyĩthĩa kũkwata ũiiti nĩ challenge twĩ nakyo mũno. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ witũ na wa county government ũsisye sivitalĩ ũndũ andũ maitũ ma bodaboda matonya kũkwata NHIF card, na wĩthĩe ala mai sivitalĩ kũiitwa nĩmakwata syĩndũ ila syendekaa kwa thooa wĩ nthĩ na thooa ũla waĩlĩte. Ya campaign, nĩtwakomanie na gavana waitũ, gavana Wavinya, na nĩve syĩndũ watwathie. Kya mbee nĩwatwĩte akokĩlye sekta itũ ya bodaboda kwĩsĩla makundinĩ, kũmokĩlya kwĩsĩla kũmanenga mbesa meyũkĩlye na kũtũseũvĩsya shed. Na ĩla tũnaneenie nake, nũtwĩie syĩndũ isu ivika mwei wa thanthatũ mwaka ũkĩte, nĩsyĩthwa syĩ in place, nũndũ mbunge nĩnavĩtũkĩthisye, na twĩ na wĩkwatyo mwingĩ kana Wavinya nũkwĩanĩsya mawatho ala ũnathie andũ ma bodaboda ĩvinda ya campaign. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vakuvĩ amemba 1,500 ma mũũnda wa Zimmerman Settlement Scheme kũya Roysambu kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmaendee kwĩkaĩla silikalĩ ĩkatie kũmanenga mavalũa ma itheka ĩtina wa kwĩkala na wia kwa ĩlungu ya myaka 12. Kĩtheka kĩĩ na kĩla nĩ kya eka 214 kĩthĩĩtwe kĩyĩkũmbĩlwa nĩ ngusanĩsyo kwa kavinda, o na kũvikĩĩa kũomboangĩwa kwa myako ĩla yĩ nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu kĩiwetekana kyakĩtwe kana yakĩtwe ĩtavĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaũntĩ. Vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa mĩlengo ĩlĩ ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ kya mamilioni ma ilovia, ũndũ ũla ũtumĩtwe mokitĩa o na kũsukumĩa kana kũsukumĩa vakethĩwa na wĩtĩkyo wa nthakame. Jenga ama hujajenga, hakuna kitu yako itapotea. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi wa kuja kujenga, na ukijenga usikuwe na wasiwasi ati utabomolewa. Maneno ya kubomoa manyumba iliisha na imemalizwa na president wetu ambaye ni Doctor William Samoei Ruto. Nataka members wawe na matumaini ya kwamba kazi inafanyika, na kwa sababu tuko na serikali mpya ambayo inajali mahasura, mimi najua hii serikali itatupatia title kwa sababu kupitia kwa rais wetu tutaingia kwa kila ofisi ndio members wetu wafaidike, kwa sababu members hawa wanahitaji title na wanahitaji approvals. Na ya kwamba nimekuambia, governor tayari ameconfirm atatufanyia regulation ya hapa ili tukae manyumba yetu bila kama ya watu wengine katika Nairobi. Hii settlement scheme iko na members around 1,500 na shamba hii ni ya 214 acres na imejengwa almost 85%. Sasa hii ofisi tumeishukuru juu sisi kama wakaaji wa huku tumetoka kwa burden kubwa sana, yenye tulikuwa tunafinyiliwa na hiyo ofisi yenye iliisha kitambo. So tumeambia hii ofisi iendelee na iendelee na kutulinda. Sisi tunaomba serikali yetu tukufu, namuomba through his office and through ofisi yake ya lands, aone tu prioritiziwe hii Zimmerman Settlement Scheme, tuharakishiwe matitle. Inua vizuri mkono. Inua vizuri mkono. Watu wa media mumeona? Twĩtiana na ngewa isu nĩ kana ndongoi ya ngwatanĩo ya amwaitũ ma maũtandĩthya kũla kũya Kĩlũngũ, kauntinĩ ya Makueni, Eunice Ngonzi, nĩwenda silikalĩ wa kaunti ĩsu kũlikĩla nthĩnĩ wa maũndũ meũkũnĩa ũũi wa ũthoosya na ũthooi wa itheka, na vala mekwenda masyĩtwa ma amwaitũ mongelwe nthĩnĩ wa mavalũa ma itheka kana title deed. Ngonzi eweta kana ũũ nũkũolanga mathĩna ala iveti ndiwa syĩvũĩlawa nĩmo ĩvinda yĩla mũũme moo mavikĩĩa na kũtiwa nĩ thayũ. Nũndũ wasisya syĩndũ mbingĩ syakwatiwe na atumĩa, mĩũnda twenda nĩtwaweta kana title deed, etha mũndũ nũnewe title deed, syĩtwa ya mũka yongeleelwe vovo, no kenda wĩthĩe nĩ mũtalĩku ona mũsee akw'a, syana simũvena, na etha ena iveti ilĩ, iveti isu vai kĩmwe kĩtonya ũtũma kĩtakwata haki yakyo ta kĩveti. Ila itengo amama matengeawa sya kwĩ kũmanyĩka syĩthĩwe vo ta maendeleo ya wanawake, wĩthĩe gavana witũ Mutula Kilonzo nĩwama recognize, nũndũ shirika ĩsu mala maingĩ yĩ recognizeawa, ona ĩla tũkwĩtha na national government, national government shirika ĩla yĩsĩ kana NGO ĩla yĩsĩ non-governmental nĩsyo ya maendeleo ya wanawake, na tũtonete yĩtĩkĩwa yĩlikw'a maũndũnĩ ma development. Nĩtũkũlya Mutula Kilonzo kĩla committee kana VMC yĩũsovw'a maendeleo ya wanawake ĩketha ĩnengetwe kĩvĩla, VWD ĩkanewe kĩvĩla, na kĩla sector ona etha nĩ mũndũ mũkũũ. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo ũngĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwaka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte in the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Mwaitũ nĩ makũlw'a methĩawa na maũndũ ma kwĩyũkĩlya ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya mĩsyĩ yoo kĩ-ũkwati, vamwe na kũkwata mbau wĩana wa mĩvae ĩvinda yũmũ ya kĩ-ũkwati. Ũũ ũneeniwe ĩvindanĩ ya kwambĩĩsya walan'yo wa amwaitũ wa kwĩyũkĩlya, kyathĩ kĩla kĩtwaiwe kanisanĩ wa SDA wa Narok Life na kũvikwa nĩ amwaitũ kuma mĩkĩĩonĩ kĩvathũkany'o. Kama wamama, all of us, we are affected by that. Kitu kama If right now, you fanya your best. We expect that the women will be legally empowered to live their day-to-day lives in the society. I wish to draw your attention to the fact that the laws in Kenya emanate from the Ten Commandments in the Bible. That is where most of the laws are drawn from. So laws are not made in the vacuum, and everyone in the country is expected to be aware of the laws that are governing them and as well as how to apply them. By empowering these women, we are going beyond just looking at the lady as an individual, because these ladies are caregivers, they are home, they run their homes, we take care of our families, and what we are empowering our ladies here today is not just touching on the ladies only. We are mothers. And when we are mothers, by that I mean we are mothers of sons and daughters back at home. And also we support our husbands, we support our relatives, whichever the gender. So when we are empowering women here in church, we don't concentrate on empowering them on a negative note. We are empowering them in wholesome, to take care of their families well. Like a mother, you have the child, the girl child, and you have the boy child. We are also going to learn about generally contentment in our lifestyles, 'cause we realize, like, especially the current economy at the moment is so hard, and sometimes you find that discontentment can hold you down. I'm going to teach my fellow women on certain topics to include candidiasis, urinary tract infections, cervical cancer, the risk aspect of cervical cancer, those at risk, and finally, breast cancer. We are also going to touch on lifestyle diseases. This is to include diabetes mellitus, hypertension. In a family setup, each gender has a space that God prepared it that way. And there is no gender that can fill the vacuum of the other gender. So I believe that going forward, we will need forum for each group alone, because they can articulate their issues openly, they can talk frankly. But I think maybe after forming two, three meetings when they are alone, we also need to come together and then we have a joint meeting whereby now we can be able to air out and iron out issues where women may point out what they want from us men, and the same as men, we can also highlight on various issues, maybe on how we can assist our women to be better. Na nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ, mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nĩwavika sokonĩ wa Wote na atũmbanĩsya mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o na vala kwĩanana na soko ũsu nĩ kana mathooa amwe nĩmambĩĩsye kũtheea ĩndĩ o kwa vanini. Tũkĩkwata mwaka mweũ, mbua ĩla ĩnakũsiw'a Makueni nĩ kĩtumi kĩmwe kĩtonya kũtuma kana kĩtonya kũothothea malĩu amwe kũtheea. Watata kũlyanĩlya na mwaka mũvĩtũku, wingĩ wa malĩu amwe ala me mũũndanĩ na mũno mũno mbaa mboka nĩikũsĩĩe ũtheeu o mũnini. Tũkĩsisya mathooa ma syĩndũ imwe ta manyanya me silingi 50 kwa kilo kĩmwe, nakyo kĩtũngũũ kĩ silingi 70 kĩkĩtewa ũndũ ũmwe na kilo kya maluu, na kĩla kĩũthi kwa thooa o ũsu kwa kilo kĩmwe. Mbaa mbeũ, mboso na mbemba syonekana itheeie ĩndĩ kwa ũnini. Mbemba kilo kĩkongete silingi 70, ĩkĩlilikana kana vau ĩtina kĩnathooewa silingi 80 kwa kilo, na kĩtuminĩ kĩu ĩkunia ya kilo 100 yĩ katĩ wa 6,500 na 7,000. Mboso ya Nyayo, ĩkunia ya kilo 100 yĩ katĩ wa 11,000 na 13,000. Mboso ya Kathĩka nĩyo yĩ ĩũlũ, ĩkunia ya kilo 100 yĩithi katĩ wa 15,000 na 16,000. Thooa ũũ wĩkwatĩw'a kũtheea na mũno mũno mbemba kwa ilungu ya myei ĩlĩ ĩla yũkĩte, ĩkĩlilikana kana isio sya Makueni imwe syona mbua na kwoou ngetha ĩla ĩnĩũkwatĩkana nĩkũtũnga mbemba ĩtheo. Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ kana timu wa Liverpool nũtonyiwe mbao 3 kwa 1 nĩ kĩlavu kya Brentford.